Bon, kwatira amafaranga ni icambere nuko ivyo uri korakora vyose uba uri sure yuko ifaranga ryose ginjiye mu mufuko wawe. Icambere atari ryo kurya, ari ryo kubika. Ica kabiri ukamenya ko iryo faranga utegerezwa gukora ibishoboka vyose igakwega irindi. Faranga no kugwiza source de revenu. Kuko wewe ahantu hose uri ushaka iterambere making ashoboye yuko atamusi n'umuhero utinjije amahera. Yego. Nkico bari koravuga. Nariko ndakubwira yuko umuntu ashaka gukira aguza source de revenu. Abantu benshi barakora amakosa yuko nkuko waruvuze ngo iki kintu kirapfa agacagenda mu kindi. No kuvuga ngo icambere ikosa rya mbere riba ku bantu benshi. No kubomora business wari korakora kugira ugende kubaka iyindi. Nimba hari indi business ubonye kanaka ushaka gushora mu mafaranga. Oya iyigumiza ngaha kuko iriya nishasha kandi mu kirundi baca umugani ngo umumezo mushasha utera amabavu. Iriya business nshasha ntuzi challenge muzohuriramo. None ushatse kuvuga ntituruhuke ntitujyame. Turuha kwera twakoze iki? Ariko ari mu byukuri umuntu aba yakoze yarusha. Ya urushire najyame. Ariko utarushe nawe najyama kubera. Hari ibintu twafashe nka principe. None lega donc kuyisunga igitabo ca Bibiliya. Kivuga yuko umwijima iyo uje ku mugoroba ijoro ririje n'umwanya kuruhuka. None abashinwa ko bageze bagafata bakavuga nti ubu ibintu byo kujyamura ka tubihebe ubu rero Sodoma na Gomora bakubwiye ko Bushinwa babaye mu Bushinwa. No kuvuga ngo abarushe ni baruhuke. Mugabo utarushe nawe akwiye aruhuka kubera iki? Wubatse inzu tagira fondation end of the day irariduka kubigenda kose. Mugabo wubatse neza fondation inzu naho uca hubaka inzu y'itafari rimwe irakomera tu. Kuko inzu hagarara kuri fondation. No kuvuga rero nimba ukorera 10,000 ku munsi hamuga cugira amahigo yo kuba uzi neza ibanga ryo gutera imbere yuko ari uko investisa menshi ukajya make. Mu Burundi dufite ikindi kibazo canke twebwe cyane dufite ikibazo cyo gushaka yuko ikintu duteye no munsi je tukijya. Kera tukiri mu mashuri mato konkuru ikiri konkuru tubonye bakuru bacu arabagabo biga mu wa gatandatu je tukabona bamaze amashuri bakuze batubwira ngo ngo twebwe ngugiye kwa rya shuri ngo bakubwira ngo ngaha ngo gira uzomenyizo banza gutera Silas urarize. Silas nico giti cambere cama gitevye. Mugabo iyo uri kurategura kazoza wiha igihe wiha umwanya no kuvuga ngo burya naho ufata ukavuga ati je ngira na investors 10,000 canke ngira nzenda saving 10,000 kugira nzokora investment kanaka uko bigenda kose urabishikako ukira kwiha umwanya gusa kubera iki twumva yuko umengo turapfuye. Erega ikibazo hano kiza kubera kuri twebwe namahunda kubivuga dutangurira aho twohereje. Uriye yo gutangurira aho twatangurira tukazohereza aho twohereje. Uheje kutwigisha kukijanye n'uburyo umuntu agana iterambere akoresha umwanya ku mafaranga naho. Mbega ugana iterambere. Amafaranga akwiye kuyagana kuyakoresha gute? Donc gestion. Bon, gestion mahera henda ikwereke. Okay, yes. Tubaramutse tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu maze hiyongereka amagara meza n'amafaranga. Turi mu ntango z'umwaka aho dukeneye kumenya byinshi kubijanye n'ibanga ryo gutera imbere. Ibanga ry'abatunzi. No munsi dufise umutumire ni Monsieur Christophe benshi bamuzi nka Kiboss. Nukuri n'ubwo boss tuvuze ko busa nta kibazo kirimo. Karibu cyane Monsieur Kiboss. Murakoze cyane. Yego. Kandi abadukurikirana kuri Agaciro Media nibaza ko atari rya mbere bababonye. Nibaza ko atari ubwa mbere batubonye tunabaramutse aho baherereye hose tubipfurize umwaka mwiza. Umwaka wo gutera imbere, umwaka wo kwiyumvira cyane. Ariko burya hari igihe na kimwe umuntu atiyumvira kiretse ngira sinziriye. Ariyo ushobora kwiyumvira ukiyumvira ibipfuye cyangwa ukiyumvira ibitarizo. Okay, uno munsi wewe nk'umuntu nzi usobanukiye ahanini bijyanye n'amafaranga kuri Agaciro Media dukunze kwiga ni gute umuntu yotera imbere. Dufatiye ku vyigwa dufatiye ku ntahe z'abandi baba barabishoboye. Ariko uyu mwaka nivyo turacari ngira mu karyo keza kuko umwaka wohera umuntu yateye intambwe. Ariko haraho umuntu akora ivyo akora akabona ko yitanze yagize iki ariko umwaka n'ubundi bigahera ataho yageze. Kubugisha ahubwo ati nukuri ntako ntakoze ariko nta nahamwe yageze. Koko ibanga ryo gutera imbere burya niriye.
bo turi mu gihe ciza nko kubivuze mu kwezi kwiza kwa mbere yego turiko turakavaringa amakosa twakoze ro 25 na ro prone bisaba rero ko twiyumvira cyane canke tukiyumvira vyiza yego kugira ngo dushobore kumara ukwezi kwa mbere bavuga ko ari kurekure mugabo atari kurekure ko usumvya imisi ayandi mezi ahubwo ari kurekure ko ngo kuba mu minsi mikuru myinshi kubayemera no kubayihimbaza neza yego kubera ko abantu baba barakosumye ubushizi cyane ya hajagire kandi uhora wumva ko mu kwezi kwa mbere abantu bose bidoga ubukene ngo nta mahera hari mukibaza abuze yagiye he ko yandi mezi aba hari icambere burya hajya mujya ijya minsi mukuru mukora canke dukora mwajya mezi abantu bategezwe kuba canke twategezwe kuba turadepansa amahera twa savings umwaka wose kuko umunsi mukuru bonane iba itariki imwe yo kwa mbere wundi mwaka Noel nayo baro 25 December mu mpera z'umwaka ntava mbaza nk'abandi ngo Noel na bonane hatangurike hama nukuvuga ngo iyo minsi mikuru umwe uba mu mpera z'umwaka uwundi ukaba mu ntango z'umwaka nukuvuga ngo ubundi kugira uhimbaza ijya minsi mikuru wategerezwa kubanza kuraba ibikorwa wakoze kuva mu kwa mbere kuva itariki 2 z'ukwa mbere gushika itariki 24 z'ukwa 12 usanze atagikubona kimwe wakoze cyangwa usanze ibikorwa wakoze bitakwemerera guhimbaza ijya minsi mikuru kwarakwiye guca ujya mu gasinzira cyangwa ukabandanya ibikorwa muri make ugaca uja kwihana nako byategerezwa kugenda bo rero ibanga ryo gutera imbere bon je sinza kuvuga ngo gukora cyane kuko abakora cyane bose ntibatera imbere ahubwo no kwiyumvira neza no kwiyumvira ibintu bizima abakora cyane ntibatera imbere kandi ahubwo hari n'imyibutsa y'icongezo igumi ivuga ngo hard work kora nishaka kora gose I don't believe in that just nizerera mu ivyo kuko gukora cyane natwe abadukora cyane gusumba abakarani cyangwa gukora cyane gusumba mu taxive none abantu benshi batera imbere gusumba cyane ko ataraba no kuvuga ngo ibanga ryo gutera imbere icambere ukuntu genda vyumva no kujya make ukinvestisa menshi okay yeah kujya make ukinvestisa menshi icambere bo ukukora ifaranga mu kirundi bo ndabivuze neza uko vyategerezwa kugenda umuntu wese yategerezwa kumenya ko ifaranga amafaranga cambere sayo kujya nayo gutunga canke nayo kubika kandi umuntu wese yategerezwa kumenya ko ifaranga aho riri ritegerezwa kuvyara irindi ibiharuro vyose bukuruzi ko ifaranga ritavyara irindi nta terambere ririmo rero no kuvuga ngo umaze kumenya ko warose amafaranga ukabanza kuba sure yuko ayo mafaranga ariko aravyara yandi ucumenya rero nti injya ngahe na investisa ngahe nico gituma ubona abantu benshi batera imbere hubwo ntabwo ruko ari abantu bakora cyane ahubwo n'abantu kenshi bafise ukuntu binjiza amafaranga ku munsi kuko amafaranga yo ku munsi aragoye gestion mugabo aranoroshe gestion kuko uramenye ati nakora ibihumbi 10 ndajya 5 ndabika 5 canke ndajya 3 ndabika ibihumbi 7 muri make donc abinjiza amahera ku munsi bafise amahirwe yo gutera imbere cyane nk'umuntu yinjiza amahera ku munsi uko yobangana kose uwo muntu adateye imbere mu bisanzwe aba afise ikindi kibazo none umuvuze gutyo hashobora kuba hariho umuntu umuyede ujya umuyede mu maso ajya gufasha abo bakabahereza ibyo bahereza ahembwa ibihumbi 5 ku munsi nta muyede n'umwe ahembwa ibihumbi 5 ku munsi shaka kuvuga basi ko ari ibihumbi 10 mugabo munsi hoho hubwo nibo bantu bagiye gutera imbere gusumba abandi bantu bose kubera umuyede ubwo ashaka gutera imbere azoze tuvugana uno munsi abayede uraza muhera bahembwa ku munsi ubahembwa gahe ugereranije ko wamuvyumva dufate ko ari ibihumbi 10 sawa mugi ibihumbi 10 aza kubifunguramo ariko kubifunguramwo no kubibamwo wumva ahubwo ayo mahera daho biroroshe cyane erega ikibazo hano kiza kubera kuri twebwe namahunda kubivuga dutangurira aho twohereje uriye yo gutangurira aho twatangurira tukazohereza aho twohereje gutishe gisobanuro neza cyo ushatse gutera imbere umenye kutegereza gutangurira aho utegereza gutangurira nta ibintu byose birubakwa wubatse inzu itagira fondation end of the day irariduka kubigenda kose mugabo wubatse neza fondation inzu naho uca wubaka inzu y'itafari rimwe irakomera tu kuko inzu hagarara kuri fondation no kuvuga rero nimba ukorera ibihumbi 10 ku munsi
hama ugacugira amahirwe yo kuba uzi neza ibanga ryo gutera imbere yuko ari uku investisa menshi ukajya make yuko ari ukugira aho uhera ukahabamo hama ukagira heza uzohereza ntabugira muto utera imbere. Okay, reka ndaguha akarorero. Turi Bujumbura. Okay, reka dufate quartier zitari VIP cyane. Kadufate Musaga. Musaga ariko nayo itari VIP mu gisagara hagati. Dufate Musaga, dufate Buterere, dufate Kinama. Okay. Izo quartier zose nta hantu na hamwe hatari restaurant bajya bibiri ku munsi. Bajya bibiri muri restaurant. Nimba umaze kuhatembera uraza kuminyuza. Aho hantu hose nta hantu hamwe hatari umuntu adashobora kujya 2000 muri restaurant. None bibi uriye 2000 ku mutaga ukajya 2000 mu ijoro nangahe? Ni 4000. Okay, mu bihumbi 10 nangahe? Ibihumbi 600. None wumva wumveste sangaho ukajya ngahe? Cyumvikana. Shirako na mayinite yo telefone ruguru wanashaka. Cyangwa ushireko na mega z'igihumbi 200 ku munsi. Ubwo umusanga ariko arasigarana 4 na canke 5. Yinvestis. Kandi ivyonye 5 yagiye avyinjiza ku munsi. Shufata rero yuko yakoze reka dufata ko yakoze imisi 25 mu kwezi. Ucufata na umwe imisi 25 mu kwezi kugira ukwiza imisi 30 uharuri iburako ucuna harura ko yayiri yadakora uze kuraba amaherezo gusanga yarasigaje ya investment. Uko biri kose ntiyo buri bihumbi 100 ateza kuba afise. None reka gutera imbere ikindi kibazo tugira dushaka gutera imbere kare. Kumbure reka dufate muri ko muravuga nk'ibihumbi 100. None nkuba umuntu afise ibihumbi 100 birashobora kuba umutahe. Wewe turi kumwe ngaha. So umuntu nateye inkuru y'umuntu negeze kubwira nti tugende iwanyu nitwasanga atampene y'ibihumbi 180 iboneka ishake gwe gusa yitwa impene shaka umwagazi. Dusanze iyo mpena atayihari. Turakati tugaruke ati mugabo dusanze hari urankota imodoka wongere unamweshereza bitaro umuntu agacatinya. Sibona bibari? Okay, none turi ngaha umuntu wese ashinga intahe iyava. Ntuze guharura ngo impene ivyaranga impene ngo yamaze kuvyara niki utugiye mu bworozi ushake ubu mwagazi wacutse urashobora kuworora ugakura. Genda rero umbwire yuko hariho intara nimwe mu gihugu cy'u Burundi wo buri impene y'ibihumbi 100 zarazimvye ndabizi. Mugabo nawe nto bura kagazi nawe wo buri impene nto buri ingurube cange washaka nakabuguru k'ingurube cange none wo bura mu bihumbi nshaka wo buri inkoko zitatu. None buri kwezi ugura inkoko zitatu inyuma y'umwaka wose zingana nyishe sana. Dufise ikibazo gusa kindi mu Burundi dufise ikindi kibazo canke twebwe cyane dufise ikibazo cyo gushaka yuko ikintu duteye no museje tukijya. Kera tukiri mu mashuri mato konkuru ikiri konkuru tubonye bakuru bacu arabagabo biga mu wa gatandatu je tukabona bamaze amashuri bakuze batubwira ngo ngo twebwe ngugiye kwa rya shuri ngo bakubwira ngo ngaha ngo kugira uzomenye uzobanza gutera Silas urarize. Silas nico giti cambere cama gitevye. Bakubwira yuko kugira wimuke ngo ucigihe wanza gutera Silas. Kandi veri ari umwigemenzi yadubuye inshuro 12 kandi yarakomeje. Kandi yahavuye amenya. Hama uje rero nk'ubu ugiye kuraba hari gihe usanga ubu ari karame vyamwa vyiza. No kuvuga ngo akagumye bagumako. Rero ico gihe bakubwira gutera Silas. Silas rero umva ntijyama mu myaka 3 my friend. Mike nibaza ko ari nk'itanu canke 6. Umva bakubwiye ko iryo shuri zogiye imyaka 6 canke 8. Rero no kuvuga ngo twebwe mu Burundi no munsi canke ugwaruka ntitwumva ko twotera Silas. Dushaka gukora akantu katanga inyungu nivuka ntidushobora. Dushaka gukora ibintu kaje gatanga umusaruro byihuse. Tanga umusaruro. Dutanga umusaruro. Nico tumubona abantu benshi birukiye mu byo bita madiri. Cyangwa kubetinga. Mikino y'amahirwe bimwe nivyo kubera arazi avuga ngo bana ngo barayanje canke ngo ndayage. Mugabo iyo uri kurategura kazoza wiha igihe wiha umwanya no kuvuga ngo burya naho ufata ukavuga ati jengira na investors ibihumbi 10 canke ngira nzenda saving ibihumbi 10 kugira nzokora investment kanaka uko bigenda kose urabishikako ukira kwiha umwanya gusa kubera iki twumva yuko umengo turapfuye wowe ku myaka 25 cyangwa ku myaka 30 kumva umengo urapfuye jewe abantu bose mbona bariko bafise ibintu nababonye ku myaka 40 je muto yatabintu bafise ku myaka 50 niho mbona bariko baratera imbere kubera iki barabiteguye. Kandi donc n'abantu bavyumve yuko iterambere atari ryakanya gato. Yes, ryakanya gato iterambere yategurwa. Ikintu cyose uzokubaka wihuse. Umenye kuko bigenda kose kirabomoka kibomoka vyoroshe. Kirabomoka.
Donc nivyo uriko urafatira ngira ko kuvyo no kumva ngo ni nka mindset yo kudakengera guhera hasi hashoboka. Ariko hari abavuga ngo baratira amafaranga. Amafaranga bayatira gute? Bon, kwatira amafaranga ni icambere nuko ivyo uri korakora vyose uba uri sure yuko ifaranga ryose ginjiye mu mufuko wawe. Icambere atari ryo kurya, ari ryo kubika. Ica kabiri ukamenya ko iryo faranga utegerezwa gukora ibishoboka byose igakwega irindi. Igakwega irindi. Bo ahantu hose ibihugu byose ubona bikize canke abantu bose ubona bakize ntabwo bateye imbere kubera bari bafite ibifaranga byinshi. Oya bateye imbere kubera bari bafite ivyiyumviro bimeze neza. Twebwe rero benshi dufite ivyiyumviro bitari vyiza byo kumva ko dufite umwanya mwinshi. Ikintu cambere kitwica twumva ko dufite umwanya mwinshi. Uwo mwanya mwinshi tukawukoresha mu bintazi mu kubona ama video menshi atafise akamaro akwatira mu bintu atari na vyiza bituma navyo 10 ufise mu mufuko ugenda kubisororera umuntu ku mugoroba cyangwa kubigabira umuntu ku mugoroba kugira ngo muje mu bicanke biriya. Ariko umaze gufata 10 mu mufuko canke 100 wategerezwa kwiga ukuntu ivyo 100 biza kuzana yandi kandi birashoboka. Umaze rero kumenya ukuntu 100 biza kuzana yandi ucumenye ukuntu 200 navyo bizozana yandi n'ukuntu 300 bizozana yandi uko rero niko ubugura kura kwega ifaranga niko buri kura kwega ifaranga kuko uko ifaranga we ugigisha ko rikuba hafi uko bigenda kose riraza mugabo mu mutwe wawe niwe cyane ko ifaranga rije rica rigenda riraza kandi rikagenda ahantu henshi bipfira ngo aha abantu benshi mu mutwe iwabo bazi yuko imbere y'umugambi n'amafaranga bazi ko hatangura amafaranga hamwe hakaza umugambi kaza hanyuma niko abantu benshi bazi kumbe baba binyuranije aho baba binyuranije no kuvuga icambere hatangura umugambi hakaza amafaranga mugabo none umuntu ashobora kugira umugambi atabona yazo kuri amafaranga cyane gose none wo mumva umugani baca ngo umugabo apfana imigambi nako batavuga ko umugabo apfana amafaranga okay no kuvuga ngo ahubwo ico twategerezwa gukora wowe wategerezwa kumva yuko ahantu hose uburi uri kuriyumvira mbega hamwe noronka 100 nakora iki mbega hamwe noronka umiliyoni nakora iki nzi gutuma abantu babakire nta mahera batunga ukabuzi yuko kuri konti yawe harika amafaranga ngo konti bloqué ngo ibi kuri konti yawe uzi ko harika amafaranga nta terambere urimo nta mukira atunga amafaranga my friend nta mukira atunga amafaranga oya amafaranga none abo bitwa bagwiza tunga babita bagwiza tunga kubera bagujije itunga n'ibintu n'itunga n'amafaranga itunga n'ibintu ngako ni nabo banyamafaranga ni nabo banyamafaranga oya babita bagwiza tunga mugo ntibabita bagwiza abagwiza amafaranga oya umugwiza tunga no kuva itunga rero n'ibintu kandi ibyo bintu bivyo bizana n'amafaranga ibyo bintu bivyo bizana amafaranga kubera kandi kubega ikintu kimwe no kuvuga ngo uganiriye n'abo bantu babakire urashobora no kumukubita umugambi kandi akumva ni muzima cyo kugatira kare dushaka amafaranga nubaza ko ayo mafaranga atabona hano yova ubwo ntashobora gucagenda gusitura ikintu ngo kigurisha kugira zo gukora umugambi oya ahubwo acagerageza vya bintu bitata afise mwinjiza amafaranga udufaranga birimo akadukusanya utwo biriko birazana mpaka akwije twa dufaranga dukeneye wa mugambi hajya ntagaca shiraho akandi kantu kazozana amafaranga no kuvuga rero kugira watira amafaranga no kugwiza source de revenu kuko wewe ahantu hose uri ushaka iterambere making ashoboye ko tamusi n'umuhero utinjije amahera ashaka ntarare mu mufuko mugabo ubuzi ko buri munsi winjije amahera akarorero ufise inka irakamwa sivyo kandi ahantu hose utanga amata baguha amahera wanashima ku kwezi mugabo buri munsi litiro ry'amata kwa nakabara ritora ufise ingo zitanu canke zitandatu buri munsi batora litiro ry'amata buri munsi ntiwinjije amahera ni kuvuga ibintu byose wokora making ashoboye ko buri munsi winjiza amafaranga ariko hari sinzi ko novuga ngo ni kosa ritegwa n'ubuzima tubamwo ngirango babogoye umuntu ashobora gukora iki kintu akabona amafaranga arimwo uyu munsi agaca kijamo byari igihe kirabihinduye amafaranga ari kase muri ico kintu aciye abona mu kindi ibi bagacata gacaja mu kindi ariko hari ikintu umugwiza atunga yitwa Mayo ni umushinwa Jack Ma yavuze ati ikosa abantu barondera itunga bakora ni igihe gukurikira amafaranga ati kawaida nimba ukeneye gufata ubusurira zana isukari ubusurira bwose ntumenya aho buzana buca buza kandi ugafata ati ushaka gutera imbere naho uronka amafaranga cyane ni gikorwa runaka ugumako canka gikunda uragikora guteba kizoyazana none abantu bakurikira amafaranga
mu gihe babona nta kuri nyine bari bubeho muga kandi bumva ko bashaka gutera imbere. Umuntu afite ivyumviro bizima amafaranga ntayakurikira so wayirukaka amafaranga arakwirukako. Iyo ufise ibiharuro vyiza no kuyumvira kuyumvira kora amafaranga araza. Reka ndakwereka karorero. Nk'ico bari kuravuga. Nariko ndakubwira yuko umuntu ashaka gukira aguza source de revenu. Abantu benshi barakora amakosa yuko nkuko waruvuze ngo iki kintu kirapfa agacagenda mu kindi. No kuvuga ngo icambere ikosa rya mbere riba ku bantu benshi. No kubomora business bari kurakora kugira ugende kuba kiyindi. Nimba hari yindi business ubonye kanaka ushaka gushora mu mafaranga oya iyigumiza ngaha kukiriya iriya nishasha kandi mu kirundi baca umugani ngo umumezo mushasha utera amabavu iriya business nshasha ntuzi challenge muzohuriramo iyi yamanzu ishire ku ruhande iyi nigume ngaha hama ugaragaze tuyikamuzi dukayiguha udushire ngaha no ku rundi ruhande urondera utundi hama ujya mugambi no ugende gushoramo bukebuke ikindi cambere ikindi gutangura business kanaka canke umushinga kanaka suko wiyumvira no musi ugaca uhagarika ngaho oya ntushobora kuvuga bo agaciro media shaka gukora agaciro media okay uragura kamera uragura micro none ivyo bintu byose ubaze ko vyoroshe guriro nk'amahere guca TikTok ugurze byose oya mugora ashobora kuvuga toke ikintu cambere kenewe ni giki ni micro okay cha kabiri gikenewe ni iki kamera cha gatatu ni iki projector ni miburiburi cha kane bonzo kenera imashini yo kwa uploading okay ndakeneye telefone ego sanzwe ndayifise ego ivyo bintu rumaze kugwenda uragura kimwe haye bitwara imyaka iringa 3 imyaka 3 mugabo nyuma y'imyaka 3 rero sasa umaze kubishira ngaho utangura kandi utanguye kenshi uza gusanga bya bintu byose wirutse ko we wicariye ngaha bya bintu byose imyaka 3 kugumugenda hari yubatse kubazi bigusanga akarorero we nk'ubu nta muntu araza ngaha akakubwira ati bana jewe ubye mvuye muri Amerika mfise kamera used yo muri Amerika canke mfise micro zo muri Amerika bona inazize ngaha nje gukora ibi mugabo mbonye bidakunda mpamahera nta muntu aragusanga ngaha nta muntu araza avuye nko muri Amerika canke handi anakubwira ko afise kamera ariko agurisha nibiraba mugabo birajoboka okay abandi rero zubazo birababa ko kubera iki nukuvuga barazi ko ivyo bintu wari vyukenera kandi ijya kamera woni wayigura ntuzoyigura mu mahera nkajya woguze iriya kamera ya mbere deja azoba ariko arayihombeje ko akeneye amafaranga kandi arabizi yuko umuntu wa mbere aza kuyikenera ni wewe uko urazi kwifitiye akazi no kuvuga rero ayo ni amafaranga wo kwisangiraho hogize wiyicariye no kuvuga wowe ntugikeneye kuja kwiruka kurondera amakamera ya kandi nk'ubu honyene nk'ubu ama magaze yose adanaza amakamera meza aho ngahura yazi no kuvuga ashobora no kwa wicariye ngaho kababwira nkeneye ya kamera ifise ibi irahari properties irahari ngaho irahari okay naganda barunkira amahera mu ndonkiro nimubwira umuntu ayinzanira hamwe ndaba amahera mugabo bwa mbere my friend batarakumenya oya byo kuvuga ngo wamusoma ushaka kuzanira ibintu cyo okay none gato ya kiboss abantu hari ibintu je muna bisa nkaho ari umutahe kama Imana yatanze novuga ngo ngira ngo bose barabifise ubwenge umwanya n'inguvu muga reka kumbure bo ivyo n'umutahe rusange kandi benshi n'abatera imbere kenshi bakoresha ivyo muga reka mfate gato ku mwanya twese turanganya umwanya w'amasaha 24 ugana inzira y'ubutunzi umwanya akwikukoresha gute abihenda nabo gasanga bariko bagana inzira y'ubukene nubwo batababishaka bo baba bariko bakoresha gute bo icambere ikosa dukora no kwihenda ko dufise umwanya icambere ikosa dukora no kwihenda ko dufise umwanya no kuvuga ngo hari ahantu nabivuze narabonye muri commentaire umengo hari abantu babishimye n'abatabishimye navuze ngo tugwana n'umwanya gute wo kuryama kandi Imana yaratugeneye umwanya tuzojya mu buzima bwacu bwose none ushatse kuvuga ntituruhuke ntituryame turuha kwera twakoze iki ariko ari mu byukuri umuntu aba yakoze yarusha uwarushire najyama ariko utarushe nawe najyama kubera hari ibintu twafashe nka principe none lega doke kuyisunga igitabo ca Bibiliya kivuga yuko umwijima iyo uje ku mugoroba ijoro ririje n'umwanya wo kuruhuka none abashinwa ko bafashe ko bagezegeye bagafata bakavuga nti ubu ibintu byo kujya muri reka tubihebe ubu rero Sodoma na Gomora bakubwiye ko Bushinwa yabaye mu Bushinwa no kuvuga ngo abarushe ni baruhuke mugabo utarushe nawe akwiye aruhuka kubera iki bon reka ndakwereka karorero nk'ubu twe ninde tubwiye yuko tuvyuka saa 10 zo mu gatondo tukajya tuva muhira saa 10 zo mu gatondo tugasubira muhira saa 12 zo ku mugoroba nk'ivyo bintu tubikura ugana itunga rero cyangwa ugana gutera imbere tuzo kubikora gute no kuvuga ngo
icambere utegeza kugera umwanya wawe uwugira gute umenya amasaha yo kuryama ukamenya n'amasaha yo kuvyuka avyumva ukamenya amasaha kubaho nk'abandi donc oya ntushobora kubaho urushatse kubaho nk'abandi no kuvuga uzo ushizemo ubuzima nk'ubw'abandi nyine ushizemo ubuzima nk'ubw'abandi iyo ushaka kuba umuntu atandukanye n'abandi ukora ibitandukanye n'ivy'abandi sivyo kubera nk'ubo karorero ntushobora kuvuga ntushobora kuvuga yuko nk'ubu uriko urasuraguringa mwino town muno muji wa Bujumbura ucuvuga yuko uri kuriyumvira kabisa ijana kwijana oya hariho umwanya umuntu afata wo kuyumvira okay nyumba utaje ukavuga ati okay ujewe saa 3 mba ndi muhira saa 4 manjyane okay nyumba ujyanye saa 4 fata amasaha 2 basi n'imiburi buri yo kuva saa 4 saa 5 saa 6 ubanza umenye ati kuno musi nakoze iki okay ni hehe nananiriwe ni hehe jo nokosora hamwe ivyo hejeje kubibona donc umuntu yamiyivariwa buri munsi buri munsi hejeje kubibona cutora ka agenda nimbuga afise uce wandika harandi ahantu twihendera muntu utinya gusoma muntu utinya kwandika terambere riri kure yawe ukuri ubwonko bwibagira vuba nimba uryamye ukabona ahantu wananiriwe uno munsi ukabona naho wabishoboye aho wabishoboye ni wikomera amashi aho wananiwe naho kandi uvyandike wandika wananiriwe wandike naho wabishoboye aho wabishoboye nturagera aho abandi bageze no bundi ejo trying gusumvya hajya aho wananiriwe naho gerageza gusumvya hajya kandi fata ikaramu here ku fata ikaramu ugire n'agakaye uhere ku rupapuro rwa mbere uzuramenya wandika itariki ni nakoze ibi nibi aha nananiwe ngaha vyakunze okay nari gukora ibi nibi ibi ntavyo nakoze ucu wandika ahantu munsi ucugira conclusion ibi ntavyo nakoze ejo mu gitondo nivyo nzoherako ejo mu gitondo uvyukire ubonye kandi unaniwe ukabona hari ikindi wari wa plan izokora uwo munsi ukabona shokira za gukunda gikore ariko n'ubundi kandi ugira iki ugumane sheke cyo gutuma muri kaminuza umuntu agera mu wa gatatu ariko aligivye mu wa mbere okay ari uno munsi urana twe hani turakorera kuri izi mbuga z'ama YouTube umuntu azwi nk'umu YouTuber munini cyane nabonye la fois passé yari kayiganirwa na Elon Musk ngo bagure TikTok bayikora barayitsindanira ko nawe n'umugwiza tungu no munsi akomeye cyane bamita Mr Beast uno munsi arafise isinzi ry'abantu arafise influence ngiri sumba abantu bandi bose bashoboka arakurikirana n'imiliyoni ziri hafi amajana 4 ikintu yagize ku bintu bijanye no gukoresha umwanya umunsi ya decide yuko agiye ku mu YouTuber yibwiye ati ndagiye gukora ivyo abandi ba YouTuber bose batigeze bakora ku buryo na YouTube bwayo baramutumye ko baragira uwo ati none ibi ni biki kuko we yaciye afata amasaha 200 ku munsi nimba ashaka gutera imbere muri ibi bintu ngiye gukora amasaha 200 par jour amasaha yo kuruhuka kurya no kuryama nane ntarenga donc uyu munsi twese aradusumbya réussite bivuze ko nundi muntu wese yipfuza iterambere irifo kwa diminiwe cyangwa gabanya umwanya wo kuruhuka kuryama kwinezereza mu bintu bidasakamara okay uheje kutwigisha kukijanye n'uburyo umuntu agana iterambere akoresha umwanya ku mafaranga naho mbega ugana amafaranga ugana iterambere amafaranga akwiye kuyagana donc kuyakoresha gute donc gestion gestion mahere henda ikwereke fata boîte zitanu na karonda guhaye anye fata boîte zitanu ndaza guhora sinze ko zishika zitanu canke zine fata ya mbere kwanza reka tubanze dusubira inyuma gato ica mbere banzu making sure yuko source de revenu zose zishoboka ushobora kuzaccessingako sivyo nimba wewe ukora bino menya ko bino bintu vyene bitazoguteza imbere kora bino nico gituma abakozi ba make umuntu akora utuntu arondera ahantu henshi hazana amafaranga nico gituma abakozi ba leta bo badusumvya n'ibintu byinshi bobo baronka n'ama credit ajya ama credit ntabarayo kandi harahana ikindi kintu reka my friend reka kana kantu reka ndakavuga harahana abantu benshi bihendera ndakubwira urabona ko bakinzu usanzwe inzu ni vyiza umuntu wese mu Kirundi hoho bavuga ngo umugabo n'uwo mbari n'ugiriwe sinzi ibintu kene ivyo bavuga abantu bakera bo namubwiye ko yogurisha inzu yumva ari ibintu bikomeye cyane ntiyo navyemera reka ndakora ikintu kimwe umuntu kubaka inzu abamwe sikosa avyumva mugabura majority y'abantu babakire uzonasanga abantu benshi umuntu yarakize akamara imyaka 10 yarakize mugabo atarubaka inzu abamwe akarore ko ndakwereke uno munsi kugira ubaka inzu nko ngaha mu gisagara ca Bujumbura bigusaba nk'imiliyoni 200 mugabo miliyoni 200
zifise ibintu vyinshi cyane wokora mitahe ko muri shobora kugira amaroveni menshi azana cyane amaroveni menshi ugaca upanga inzu umuntu yubatse ku miliyoni amajana 2 ugaca upanga ibihumbi 800 canke 1 million ku kwezi inzu umuntu yubakije miliyoni amajana 2 ugaca uyipanga ibihumbi 800 canke miliyoni ku kwezi canke tanashika bivanye n'ahiri uravyumva no kuvuga ngo zijya miliyoni amajana 2 zokora ibintu vyinshi zyo kwinjiriza miliyoni 3 canke 5 mu kwezi none imiliyoni amajana 2 nyumba zo kwinjirije nyumba ugira uje kuzibamo uwundi nawe akazishira ahantu zimwinjiriza miliyoni 3 canke 5 mu kwezi ninde ari mu iterambere ujya zizana menshi ubiwe ni wari mu iterambere oya ndi capable kuba mu nzu abandi bubatse mugabo mahera yanje nkayakoresha ibindi muri make ko muri iyo nzu bashobora kuzoja kuyubaka mu nyungu ya za miliyoni wagomba kuyubakisha okay tuvuye rero ngaho fata ajya mahera wewe winjiza ufate agakese ka mbere ugashiremo bijya bintu byose wewe ukenera inzu kuri inzu kwideplasa ama minervare electricité amazi kwambara ivyo bintu byose uce ufata agakese ka mbere ushiremo 60% za income yawe kadufate kwa miliyoni shira mu bihumbi 600 ivyo umaze kubikora ucubona ubugize uzokoresha bwo kuyunguruza ucubona inzu zopanga ucubona n'ahantu ufise uburenganzira bwo kuba kuko regasi hose twe dufise uburenganzira bwo kuba oya umaze gukora ivyo ugifata 60% ukazishira ahantu ukavuga yuko arizo ugiye kuba mu bintu byose ucubona aho uri kuri kuba ucubona uburyo urekuriwe gukoresha bwo kwideplasa ucubona ahantu umwana wawe arekuriwe kwiga ucubona n'ubundi buryo kubera ivyo vy'ama electricité n'amazi n'iki ivyo byo bijana n'ahantu umuntu yabonye ko arekuriwe kuba ivyo bintu byose aho umwana yiga uburyo bwo kuyunguruza aho uba ivyo byose ucubibona n'ingene ukwiye kwambara ivyo byose burya ngaho ugigira ivyo ubwo nyene automatic mu cubibona Choshiro 60%. Ni income zo ku kwezi. Yego. Hama ucufata ibice 20%. Ufate ubishire mu gakarto kavyo mu kabuwate kavyo. Ubigire investment. Donc uyashinge nk'umutahi. Ushire ngaho uvuga ntaya mahera niyo zo ku invest sakana gihe kanaka. 20%. Ntizibaye 80%. Yego. Ucufata 10%. Uzigire saving. Uyaziganye. Saving na investment biratandukanye. Okay, nivyo. Ni intega bizoza ko muri zo ashobora kugwara, emergency saving, nivyo umuntu ashobora kugwara, umwana ushobora guterera urubanza rwo mu muryango, ibintu nk'ivyo. Ucushiraho 10%. Sino 9%. Ibice 10% bisigaye Rwazira munezero kwiryohera yaryohewemo bo nukuvuga yuko ari boîte zine yego okay ivyo bintu byose wajije kubikora bivanye n'amafaranga wowe winjiza canke n'uburyo wowe winjiza okay ucuza kubona ngo jewe nzogura impene ryari avec ya mahera bashiramo hehe muri investment tuja muri kuri ya boîte ya Rwazira ucuza kubona naho kandi nzosohoka ryari nzosohokana umuryango ryari nzonywe inzoga ryari nzoja hanahe nzoja kuramukanya ibi byose nzobikora ryari kuko ajya mahera ariyo niyaza kuguha ibintu zokora ni make kwa oye uzosanga ari make honyine cyane oya none nk'umuntu afise income za 10 million 10% 10 million ngaho dufate abariko baradukurikira harimo afise mikoro make kandi ibyo uvuze bashaka gushira mu ibirene muri rusange kuko n'umuntu afise 10 million arakeneye gutunga 100 million n'ufise 100 million arakeneye gutunga 1 milliard uravyumva bon no kuvuga rero ivyo umaze kubikora ivyo ubuzima bwawe wonyene ucubudetermine ucubona ukeneye aho woba ivyo vyose ucubona uzosohoka ryari ucubona ukenera kugura impuzu ryari ucubona n'imanza zo mu miryango nzokwitaba izihe hari izo nzoterera ntazogenda hari izo nzogenda vyose ucuza kubibona okay nyuma y'ivyo rero cha tuzokugaruka kuri ya boîte ya saving na investment na nijya Rwazira okay wowe umaze kubona urashobora kuvuga ati okay jewe ndategekanya kuzoca mbonye uburyo kuntu bungana nzosohoka mu mezi 3 ariko kumvo iyi cankiriya amezi 3 agahera udasohotse muri ya boîte ya ntuza ya saving bashobora kuvuga ati okay aha ba
ni boîte biba ishobora kungoboka igihe cyose noba habaye akantu kanaka okay umwaka ugacira atakibazo kibaye mugabo muri buri kwezi warashizemo 10% y'amahera yawe yinjira okay mu kwezi re uyu mwaka rero ntibibuza ko ushobora kuyiraba ukavuga ati kumbe nagiye nshira y'ibihumbi 10 vyara kwijana ajya rero urashobora gushira kurayo bashobora na yandi yo muri rwaziri ugasanga ntiwigeze usohoka ushuyateranye ngo cyazana muri investment amacha kintu wokoze mu myaka 3 ubonye nico gikora mu mwaka kabisa utangura undi mwaka kandi ugatangura na ya formule ivyo rero ntagire n'umuntu amere ku mutwe n'umukozi wa leta ugenda muri banki akababwira nti banya kubahwa jewe mpembwa amahera ya naya nshaka ko muyangaburira 4 60% azoja ngaha 10% azoja ngaha 20% azoja ngaha 10% azoja ngaha muri banki barabigukorera izo konti nkeneye kuturaba jewe nkeneye ko nzandaraba ino no mutwe wanje ndabana aya niyo mahera nkeneye ko nzobamwo birakunda impamvu rero twebwe bitadukundira nuko jewe ndose ibihumbi 100 nca niyumvira kwambara ikirato ciraki nshaka kwambara ikoti 105 rero urumva twebwe twibereye mu birori twibereye mu buzima buryoshe twebwe nko mu Burundi ho mengo twese twarahejeje turabakire niho hantu maze gutembera ndakunda muri Kenya no muri Tanzania je nkiyo ndiko ndavoyage nko muri Tanzania ni nko mwajya amabasi agenda nka za Dar es Salaam cyangwa nko mu bus igenda nko muri Kenya usanga je ndashobora kuba nicaye mu bus nkasanga je umuntu harimo nambaye neza niwe wambaye neza kandi nanje manamba utuntu turi neglige nyene kujya ko umuntu ari kwisafari ngo nsanga nije ndi mu nambaye neza abatanzania ivyo bibazo byo kwambara ntavyo bafise umukenya ivyo bibazo byo kwambara ntavyo bafise ubuzima tubona ku social media bw'abake tubona ngo abakenya ngo bambaye nkuko ngo abatanzania ngo baraberewe bijye n'ivyo abana bahise mu buzima bw'abastar abantu bikorera business ivyo bibazo byo kwambara ntavyo bafise nkora n'umuntu yambara ijagirato cha muri vayura ipatro muri vayura hahandi ahantu hose ashobora kuhanyura acafura akabona nacafuye n'impuzu yari shanzo cafuye gaca bandanya mugabo ivyo bibazo bifise twebwe rero ugwaruka cyane tubanze tuve mwabi canka abantu bose bari mu iterambere tubanze tuve mwabi n'ibibazo byo kumva ko turiko turahiganwa n'amashira hamwe akora impuzu guhiganwa n'amashira hamwe akora ibirato guhiganwa n'amashira hamwe akora imiduga uravyumva no musi Toyota Nissan yasoye donc ibintu vy'amanuvote wowe uzohiganwa n'amashira hamwe akora ivyo bintu gushika ryari okay je nibaza ko ngira ngo tworangiza mugabo gene ngiye kuri kano kantu ku bantu bari kwaradukurikira n'ubuzima tubona mu kibano bashobora usanga umuntu hayembwa ibihumbi 100 canke reka dufate 200 washaka akaba agacama mu nzu ya 150,000 kandi ahembwa 200 arafise umuryango ikintu cyo wibaza ati none ayo mafaranga ayakoresha gute leta ikorere kuri ya rusasuma yagira bavuze yuko baratubaza ivyo tukora bakatubaza n'inzu tubamwe bakore kwa haje kandi umushikiranganje wamberageza kubivuga abantu bose ubwo badupfunge ni uri umusuma none ukora ibihumbi 150 ukorera mu nzu ukora ibihumbi 200 gacha mu nzu ibihumbi 150 ucuvuga wewe kuzobaho gute ahubwo donc naco nyine nani nashaka kumenya uyo muntu investment avuga ati jewe simuntu ko no bigenza muga kandi tuje urubona baho n'umuryango ayo donc burya ubwo umuntu ayo yimwimira ku investisa si yandaza ngira ngo nk'umushahara ugasanga rafise ayandi mafaranga ahora ronka mugabo we ntayatereko konti none amafaranga ahoraza uyatena ko konti gute kandi utari sire ko azogwama yaje ariko arayaronka none iminsi yose ntabaho amezi yose arabaho abantu benshi babayeho mu madeni my friend abantu benshi babayeho abantu benshi ku mabotike muhira mu botike muhira ukwezi guhera ku botike aragabanya ntari hangwa na mare ideni afise ku botike aragabanya okay uravyumva aragabanya kubera ku botike bamwizeye bamengo baramwizeye bakaguma babanye mw'ivyo bo benshi ba botike kubera baba babona inzu baba mu nzu zabo bavuga ati warasaze credit warubatse inzu botike babona hageri muhira avuga ntazoncikira mugabo tumenye ko hariho abantu turiko turabuza gutera imbere wewe uri kurakora ibi kugira wewe ushobore gushimisha bezwe zawe mugabo botike nawe ntazotera imbere kuko amahera yora inyungu yose agumasanga iri muhira ari mu madeni rero no kuvuga ngo tubeho mu buzima dutegerezwa kubaho kuko jewe na bora for pass niho nagiye nari ngiye ruguru bawo biba ngombwa yuko nipakiza nkafata imodoka ari yo mu gatondo kakare yego bacanja kuyipakiza
nka saa 10 zigicugu z'umugoroba z'ubuca canca kuri kote musanga abantu bari kuri kotebu hari abantu barenga nka tugiranije nk'igihumbi saa 10 z'ubuca kandi babadamu gusa nawe uzuhace munsi umwe saa uzunace na saa ndabizi donc hari abamura bazinduka cyane cyo ndavuga candabaza umuntu twari kumwe umuntu yarande place je ndamubaza mbega abantu babaje sangare ngo aca namazo none baza gute ko baza n'amaguru okay none umuntu w'umudamu nimba ava mu rubirizi akaba ari kuri kotebu saa 9:30 zo mu gatondo saa 10 akaba ari kuri kotebu aje kurangura uravyumva za tomate cyane biki wewe mushikanje wewe musazanje wewe mushikanje wewe mwene wacu urinde wo kumva yuko uba ku Musaga utonda muri ville ari mpaka utonda na bisi urinde kuzuza agacaga umutonzi ugacaga umutonzi hari urinde wo kumva yuko ari mpaka uje kuba mu Kamenge canke mu Gasenyi utoja kuba ku Muyaga kushobora kuronka inzu y'ibihumbi 50 nyombo hembwe 200 utoja kuba mu Buterere hoho ko ari nasaho ko ariho na autorite wikuta mu ukabushitsa muri ville no nta muti yagiriye muga ivyo bintu byose tukavyirengagiza tukipasa miremire bana tukumva umengo bino bintu ntibishoboka mugabo kubera ubwenge bwacu twabushizemo nyina mananiza ko ivyo bintu bidashoboka rero tube flexible kumve yuko nta muntu agutwenga nta muntu ekara ubuzima bwawe wo jera ubuzima bwawe buntoke zawe jera ubuzima bwawe hama wumve n'iterambere ryawe ko ari giwawe nyene wumve yuko vyanse bizokwankira wowe bitazokwankira mugenzi wawe maze rero gutora ico kintu cyose ushiza kubona ukuntu bitegerezwa kugenda kandi bizogenda neza ukuri bara je numva no gushimira monsieur Christophe Kibos je no bashimira cyane ngira turafashanya kugira ngo dusangize ivyiyumviro ndema butunzi abarundi n'abarundi kazi abadukurikira bari mu mihingo yose y'igihugu n'isi nizera ko ibi bigenda bigira impact zidasanzwe aho ejo tuzoba turiko twakira intahe sabavuga ati je nagiye gutangura ibi kubera ikiganiro runaka yakoze nizera ko nko nanje narabonye icyatsi nzorima ahantu kereka pare wakoze ikiganiro kiya cyatsi nzogitera mu itongo donc nkiyo yose ni impact voilà nuko ndagushimiye kandi nongera nshimira abafashe umwanya basangizwa bino vyiyumviro babihekenya bavyumviriza akanovera kavyo donc mu bisangiza abandi tuzoze guhura mu kiganiro cy'ubutaha mwari kumwe na Omri Changement bye bye.